svona tíu ár þá ætlum við eitthins fransko, off-master menn við erum búin að búa til svona pínu handshake þannig að í framtíðinni sjáum við fyrir okkur að það er ekki bara nógu að fá passa til þess að fá passa en þarf að vera búin að læra airwaves handshake já og hér það ok Ég har fótum og feit Takk fyrir Motherfucker Nú þetta er airwaves Nice